Dr. George Chaponda anali Minister of Foreign Affairs woyamba mulamula pingu. Anachosa Taiwan ndikubwesa China. Tinaona ma technical college, miseu, PICC, Parliament, Mast University, Komaso Stadium. 2014 Peter anamusankha udindo omwewo. Zitukuko zambiri zinabwera kuchokera ku China. Ngakhale nsewu umene MCP kunyadira ku Lilongwe unachokera komweko pasi pa ulamuliro wa DPP. 2025 Professor Mutharika wasankha George Chaponda Minister of Foreign Affairs. Mbuyomu MCP yakhala kupita ku China kupempha boma liwakhuluke ngongole. Komatu sizinatheke. Kungobwera Chaponda as minister atikhulukira $20 million. Timafunika experience. Mpanda umafunika munthu wokhema maganizo. Mpanda umafunika munthu womudziwa anthu. Nduna ya chuma izikhala ndi network ngati Joseph Mwanamveka. Taona ni nkanthawi kochepa wabwesa chikhulupiriro kwa madona. Ena aja akapasidwa mabiliyoni amagulira mahewu. Mwanamveka akuonetsetsa kuti ndalama zipindulira Malawi. Chuma cha dziko lino chimatchedwa maize economy. Pamene chimanga chakwera mtengo chilichonse chimakwera pansika. Choyamba atangosankhidwa kukhala nduna anaonetsetsa kuti chimanga chitsike mtengo. Potero zinthu zikhala zikusintha kutsogoloko. Ena aja amakweza chimanga ndi kumagawa mahewu. Anthu olandira fertilizer subsidy dziko lonse 500,000. Lero Minister of Agriculture Rosa Mirizi anaonjezera figa kufika 1.1 million. Zodabwisa kuona anyamata boma ndilomweri akunyoza kuti figa ya 1.1 million yachepa. Amalekeranji kudzudzula 500,000 yachakwera. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Zaka 5 azibambo amalephera kusunga mafuta ku Nkhokwe. Mayiwa angokhala miyezi iwiri mafuta ngambingapo. Kungoyambira ku ma filling station ku Nkhokwe zathu kumene amasungira mafuta. Mafuta mbirimbiri. Mbuyo muti mangozidwa nthano. Mafuta ali ku Songwe, abwerera, apita ku Mbeya. Breakdown this and that. Mai Jean Matanga akuyenda pa ground. Magesi akuvuta akupita ku Eskom ndi kuwafunsa vuto ndi chani. Akufotokoza. Mai aja kuchita solve ma problem. Nkhani ya mafuta pamene timavota 60 September mulebe mafuta mdzikomo. But you can see kuna kuti miezi 3 mai amenewa ayesetsa kuthana ndi vuto. Nduna ya boma izenda pa ground osatuma kukhala mu ofesi ndi kumana mizidwa ndi madobadoba. Akuluakulu APM anayika 5 billion CDF. Dr. Ben Phiri as Minister of Local Government aonetsetse kuti ndalamazi zipindulire anthu. Ndamona posachedwa akupanga launch National Decentralization Policy. Wapanga timu yonetsetsa kuti ndalama za CDF zikupindula. Mbuyomu makhansala anaba ndalama za mtuku wapakhomo. Chimanga chokugawira ovutika chimasowa 5 billion ndi ndalama yambiri. Plani imene wapanga Ben Phiri pokhazikitsa timu zithandiza kuti pakhale transparency and accountability. Chifukwa kumidzi kuma constituency anthu akufuna madzi a mipope, misewu yatala. Zonsezi zikupezeka mu 5 billion CDF. 5 billion yo iteka ndiye sana ngonena ananena ndi nthawi yake kuti ichitika kuchokera April. Mwina ndinene kuti chifukwa chani itachitika April ndi chifukwa chakuti ndalama za boma zili zonse zimene mmachita spend zimene azilowe budget. Mmene mukudziwira budget yathu inachitika kale. Minister of Education Bright Saka akuchita chotheka by January ana asalipire school fees ku secondary. In addition asalipire school fund ku primary. Munthawi yachakwera ana amalephera kupita ku sukulu chifukwa cha school fund.
komatu anaononga 3 trillion kugulira mahewu. Ndalama zimene zikufunika polipira sukulu ya ulere sizikukwana 100 billion, koma anthu amene wamala Congress anaononga 3 trillion in 3 months. Ndiye wina kuima pachulu ndikumena kuti ayi tibweranso 2030 kudzamange chani mahewu adzakhala atatha. Kodi ndalama mudzagulira chani? Ana ku primary school amalephera kupita sukulu chifukwa cha 2000 kwacha, koma president amagula mahewu ndi 3 trillion. Mu zaka 5 polisi inaonongeka, anthu sanali safe chifukwa makomishona amateteza kwacha. Honorable Peter Mukito is trying his best kukoza polisi. Choyamba chimene chikufunika makomishona oteteza zigawenga achoke, chifukwa sizoona anyamata chipani kupita ku parliament kukaphwesa matayala. Ena tinaona akumenyana miwa polisi lipompo. Commissioner Richard Luhanga anamuchotsa pomuganizira kuti anasowesa 20 liters ya rainbow paint. Zimenezi ndizomvetsa chisoni. Mbuyomu nthawi ya Gamuzu kunali Commissioner Sweetman Kwenda. MCP inamupha just because he was coming from the north. Tithokoze Professor Mutharika anapulumutsa moyo wa Richard Luhanga. Ndikunena pano ndi Inspector General wa Malawi Police. Pomaliza tipereke chenjezo kwa majaji, gwirani ntchito mwachilungamo. Pamene anayimisidwa ntchito Richard Luhanga, makoti anakhala chete. Lero makomishona oteteza zigawenga achosedwa ntchito, makoti ayika injunction. Bwanji sanayike chiletso pamene Luhanga amazunzidwa. Timafuna tikulimbikitseni ku Homeland Security, musafoke ndi ma injunction achinyengo. Bodi Kalindo Norman Chisale anamangidwa kambiri mbiri dziko likuona, koma koti sinayike injunction. Lero Azikwanje angomangidwa katatu, koti yayika injunction. Commissioner Richard Luhanga amamuganizira sanampeze kuti anatenga penti, akuti penti anali ku ofesi kwake, ndiye kunasowa tin imodzi ya 20 liters rainbow paint. Nthawi yomweyo anammanga ndi kumuyimisa ntchito, koma koti sanayike injunction. Today DPP akunena kuti makomishona onse amene amateteza Azikwanje, chifukwa timaona anyamata Malawi Congress amayenda mulilongwe ngati mabwana atanyamula Azikwanje kutetezedwa ndi Malawi Police. DPP ikunena kuti makomishona amene amateteza Azikwanje muchoke, ndi kubwera koti ndi kuyika injunction. Minister of Justice Charles Muhango muli ndi ntchito yayikulu. Pali nkhani ya Chilima, ndege inagwa ku Chikangawa, Vice President anagona ntchire 24 hours. Malawi dziko lopanda nkhondo, bataliyoni yonse ya asilikali inali ndi kuthekera kopita ku Chikangawa pa 10 June, koma Lazarus Chakwera analephera kuchita zimenezi. Amalawi akudalira Minister of Justice Honorable Charles Muhango. Mukamakhala mudziwe kuti 60 September one reason anthu anavotera APM fresh inquiry by Chilima. Maso ayang'ana kwa inu ngati minister. Akuluakulu, history is the best teacher.